hetiang hian han mit thla ta la aizol ti ai nuli sai ko pui te a ilo ama mitin na pui a pangin sap tong anlo thiam veka kholai alo fain in ro pui tak tak alo ding chawa British flag mu turatam hlea in chaina te lenun dan po alo changkang hlea mizo mel pu si mizo tong thiam hok lo anlo tam hle boka tuma chon chap char kut po chu enge ani anlo sha hok lo ani he khawvel British Mizoram mizo te sap opnan hnuai kanom zel la khawvel chu ani tun kan video a po hian chu thil thlang teuh tak chu ta se ti thlina tlang atangin kan en ho le do ani kumsang kha zakwa somli pasari ania India chon independence ani ta ka wangin aram pum cho lom nei na khat mup mupa British chu an chok fel to ang mo an ti lain du thanna mak tak men siama he mizo ho chen ram hi aran bongin ami pui ta hi an fel sia yen kol zui se langu an tia ti cho Mizoram chu India rama tel ni talowin British Crown colony hnuai chu anam chunjam ta ani ati ratangin engkim chu maso na le thatna thlir pandon ni na lang ha ler mai British te chu Mizoram anlo opshep man to na aleilung om dan te le tlangram zia te chu anlo shebel man vewa apoi mo ma saber ti Mizoram kong te chu siam thatna an thok chho ngal ler maya India tang le an mani rama tang te chong khole bungro sang sang te chu an cha lu ta British mi engineer tak tak te po anon lut chawa Mizo tang rama te chong kong pui zaw le mam tak tak te chon hun anon lu chho chana tlang te po chu verkok ni in kalpo na ol sam le nai zo anon siama a theina la la ya te chon leite do in Mizo ten kan shet lar tak flyover bridge te po aizo lama chon siam an ni chho boka aizol chu an hmun pui berata an hman na wangin maso na muchak ber poron ni chho vatin megacity ya chhuah tir chu British ho chu an tumani chan mari dor pui phei vela te chon bus chhong nei te chu an tan kol ta vut vut maya zarkot hmun rem le laili la ya te chon plaza siamania in chhong sang tak tak le ro pui tak tak te po an ding chho ta vo mai Christian vanram kong zoa loilo dor pui an soyang deuh chon aizol po chu amoi na ro pui chhowa sum do na hmun pui ne ngalin ramdang China Burma le India ho te thil siam chho le thatak tak te chu zora pho chho an nia kholai te chu a fain ramdang te ota ngai bi khau lo tur chon mizo te din hun chu aron in thlak dangnam chho ta ani kong siam that chau ni loin sikul te po an din bela khosang sanga te chon sikul thar thazok tu din zelin mizo te kha min ti lom lo an hlau zok emoni ti turin maso na chu an ron pulut pop pop meya damdo in te po aizola chau ti thalur lovin kholian danga te po din tel ve zel ania heng sikul le damdo in an din thar te wang hian ha tho tur mizo te tan chon aron tam pha emema mizo le kha thiam lo ohma sa te chuan thokin sab no la le tlangwal nurse doctor zu te tu thlengin an tho pui chawa zirna le thiam da mizo te chuan kan tu hun ai ma an so an chak da izoka tin dam doi lama ma so na sa pramami aron lu awangin mizo da thina tam tak thlen thin tu malaria TB le adang te chu thi pui anom tame lo bokani na tho tura ron tambel zela office a thona tur sang sang te le company te poron om chowin mizo sap tong thiam tak tak ho te chu an thoka sa ma thok khawin cheina Antonin coat suit moi tak le briefcase nen chon aizol khopuya te chon an tei show ani heta sikul landina sap zirtir tu an nei na te hian mizo da tan hong thui tak ania a thalam nge a chalam ti ero in share du chon ka video lo la kin ka channel lo subscribe ula video chanu lama goron soi don ani mizo da tan chon British chokna hnuai omram danga te chon thok du tan hun tha in hong chawa sipai te engineer doctor professor le na sang thadang te chu mizo te tan ni thei an ol sam to zo mei pi alama Britain lama zirzom du tan po kong ol sam pha zela entertainment khawvela po maso na lian tak komin tol chung mi zai thiam le film chang thiam tak tak lar tak tak te anon chuaka mizo te jinga chau ni lawa khawvel ma in pho chona hun thatak te po anon nei ve a tin mizo ten kan ngai nat football te po chang tung taka kalpui ni in football stadium le academy te aron ding chawa mizo te jinga po English liga khel theina hun thatak tak te chu aron her chuak ve le zel bokani maso nei na kentel hun tha bo pelo mizo te chu anon ho cha chawin anon changkang chak viau meya middle class kan ti da chu anon tam chawin anni aya hausa chung ko te po chu aizola anon om ta pheu pheu boka kumsang ha zakwa somsari chawa airport te chu Mizoram kholian zola te chon siam ani ta der mai college university shopping mall le community hall lian tak tak te po aizola chau ni lowin champhai le lung le ate an siam zela mizo te pon khawvela movie thar berber te chu cinema hall ate chon an en theya in China po sa phau in China chu rin rol bera nei chawin mizo tlangwal te chon sap nula Mizoram ron om te chu an chhaya
nupuya nei to kanam chho boka kan Mizo nula mel tha tak tak te chu sap pachal mel tha le sang zai zoi nei thila po pe chelo tur ti shre reng reng te chu nupuya te anun nei chho ve nuk ta boka ngaithlatu te jinga po tam dakin kan lo sung to da nangin India rama be ai chu anom mel zok ani mason na hi hemi a chau top lawin British te chuan kan biakin le in sak thin dan te chu meron thak sak boka kan biakin te chu an ram lama an sak dan nang ron seng lutin biakin lian tak ke thlir an ti moi tak ang te chuan an ron sa Mizo in sak achung rangwa aya te chuan in chhong moi tak tak Victorian style an ti te chu an ron hmang boka missionary ten an lo pe Christian na po chum nun zel ni in Mizo te chu Christian tia hriat an lan ni te zel boka tui ho hun tura boy an nei velawa ro sura pinga karen omlo an ni velo boka in tin te chuan da pu ten lekha an da na tur mailbox chu an nei vek boka telephone connection an nei to boka TV po to in khawvel mason na in akentel kaban phaklo an nei big manglo ani sak tong po chu no panga tanga puitling thlangin an thiam nal chho vek boka Mizo de chu an fa in an risela an changkang boka aizol chu Mizoram a kholiat ber ni rengot lowin ramdang mi teron sumdo na hmun pui ber ni in tourist te point an pana an shelar ber ani boka khote dawa te po chuan thingpui hmun zau pui ron siam chhowin kutna thok mi da tana eizuna tur te chu aron pun pha boka Mizo thar cho thingpui hna te chu ramdanga te chuan an thal chok chur ani mason na chu azon na zuang ani ber maya nun kha aral mungin azalen mel ma engkim mai kha atha zong vekin nakal emati mei turi Mizoram chu ain thlak danglam chho ani ma se tin bulkan trananga til trale soisel bo anga lang phena hian chetam tak kan lo hmu lawa en mai hi alo thin ti chu kan thau ome chung ko ho satak pon lama tanga kan va o anom me kan ti ma se mi te hriat lawa chung ko bole hlim lo tak an lo ni ru kang dawin British Mizoram po kan Suangtuahna chuan tam takin nom mel zok tur le Mizo te kan changkana ma kan son turanga ngaina kan nga hleya ma se chu tiang chu alo ni ngot chi lo na le kan nam kan Mizo ni na ngai tan po thil poi tak thlen thei tu an ni zok na thre turin apon lam lan dan chau ni lovin a chunga kan lu chi le do na ni British te ka min ti lom lo hlauren rengin hun an hmang emoti mei turin an nom ti ka lo soi to ong khan Mizo da tana in khana tur le rin rol ber ni turte an ma ni ngai sa nga chung en hlo tura an om theina tur le an thu ya zom kha Mizo da tan thaber anga lang tur ta khan thil tam tak an no ti tel la lo ni a tin mason na lam ka soi lai kha Mizo tong le kan Mizo nun dan phung de chung chang ka soi lang lo boka enge an din mun ta zelang ti sha turin ilo en ho le zel te ang sa missionary te Mizo da tana sikul an no din ve te le min nop hnuwa an ron din thar zong zong chu British sarkar kai shwedan hnuai avek da an ni chhawa Gandhi da chanchin a Shakespeare chanchin te an zir te zoka Mizo lalte Mizo nun dan phung le Mizo history le la te aya chuan British history an lolaram chanchin te Winston Churchill le lanlu te chanchin ti te le science le jirna dang dang te chu an zirber aron ni a Mizo tonga in zirtiana omlowin sap tong vek man ania Mizo no pang sikul kai de pon ROB aya ABC te chu an zira Mizo thuman le kai hnoi reng reng an zir hau lawani engkim kha British sarkar ena phalchin bak an zir lawa an mani ramro puizia le in kai hroine te chu an thiam bel tur zinga te ron chuak chawin Mizo no pangte le thangthar jok te chu Mizo ni na le nam lup na te an ron nei lo chawa an Mizo ni na zo zo in lak sak ni in British sawai sa na le an mani an tum na chu an ron nei pha ta a Mizo nam hoi sen tak ra le sakol ma za ngai lo an ni na le Mizo nam an ni na von thata chom non zel tum na te chu an lo chau zela Mizo tong te chu in lama chung ko a in big na ang chau ba ka chuak to lawa an thiam ge nge nga ya an da to lawa an chung te ne na in big nan ba lo phei chong khotla nga te chu an hmang mang to lawa ni sap tong ve ka chanchin bu te chanchin thar te poster te le khabu te pek chu an ni ta ka wangin sap tong chu Mizo te tong rin rol ber aron ni chau ta ani hemi maya hian la top lowin an ha thona hun sang sang office coach le sikula te po sa pho an chunga thunei anom zel ta ka wangin Mizo tong in huna chang hau lawa Mizo tong an lo hmang ani pon English bang turin an in tia an lawin an ngai sang sia an thu ta chu an oi ta zel boka kan nam ni na Mizo tong pum khota min siam tu chu zo zo in aral chhota ani chu te nga huna kal chho la chu Mizo nam ro lu tak tlom mai na le YMA te pon an ni na an hlo chawa cheni that ni te Mizo tlom mai na moi tak te chu hmu tur anom lo chho tran boka leilo min po ni se Mizo thala te na tlanga an ti fai te chu poisa choya then ti rangai ta
van tlang enkol tu ber wai me te po chu nam pol pakhat mai ni chawin British ten sum hmanga an enkol aminga wai eme la ni ve mai ani a khotlang tran puina tur boi pui emo chiat ni a Mizo te min thom moi tu ber la mira theile chan hai da tran pui thin tu ani na te chu bauta a hlok na omna tura lo chuan an wai eme to lem no ani chap char ku chu national holiday a pon ni in Mizo da tan ai ma chon tourist le ram dang mi ta ta na in ti hlim na angina chhuaka kan nam lam le nun phung da chu pholan ni ma se hlu na an nei to lawa Mizo te kut ani na abawa Mizo da tan chu nam dang hau ti hlim na tura an na ang chawin na chuak boka tourist le nam dang mi da tan chu Mizo nam lam le la do cham ma tanga an nun dan thin da chu mu no man ti le nam mol jia mak an ti an nui za tang lek pa ke na chuak ta lo ani biakin thazo le mozo te chu an nei meu me ma se income te po chu sap tong vek manga kai shoi ania Mizo da tan biakin chu pathian bek na in ani mei pia lama Mizo te min pot khoma mershia thar tam tak kan nei na mun lim le lom da ka pathian faka arong kan bol na Mizo te min tim zo zol tu pakhat ania lamoi tak tak khong le remoi tum na dang te ne na an sak non tluk tluka an lama pathian tharau an pol na mun ni thin chu sa phau hnuai chuan kaldan thar za om tak si ni chunga ruak tak le re tak sa phla vek sakna hlalak non le lam po om ve lo na te chuan aron lo lan chho ani Christmas te po kholai moi theiang bera chei ni in ama si boro veu na chu kholaya zanin khom tura hlim taka chung ko le than rol te ne na Mizo te an chu ho thin na te chu an bo chowa begina de chon leng khoma zai tur nu le pa le KTP po anom lowa Christmas chena moi tak le eng war kara chuan isolo pe na ber lom a in thil pek in pek na khun le fashional berber in nei siek na khuna te chuan a chang chho ta zo ani ngaithlatu ten soi chak in nga to veo don na chu ala zo lo enzel phatang khotlang nun le Mizo kan ni na ngei po sap op na hnuai chon danglam na satak aron chuak chawa no pangten bal taka fila anin khel thin de chu khopuya te chon mu tur anom to lawa no pangde chon kan Mizo thon thu te aya sap thon thu de chu an ngai sang zo ka British lal nu le church le de chu an ngai san an ni dai ani chiat ni that ni a thenam ko veng in puya tlan khom thin an ni na te po abawa in tha le nal jok nei ma se thenam ko veng in tlo po na le in kum kana nei thatak an ni na te bo tu aron chang chho ta zo ka kumzabi som hina top lama phei cho Mizoram chon ain pum khatna unaw thatna le Mizo ni na ngai chu hlo chho ta hle mai le British te khan thil thiam do divide and rule ti kha an neya chumi hmang chon India anop lai po khan rawan rel shep towa Mizo te in kara po chu policy chu hmang le in khotanga in thlir shanna lian tak aron chuak chawa British ati dan le nun dan thlang zo Mizo hausa te le Mizo nam kalsan du lawa la vuan mira thei te chu an oma pakhat zo ken hausak na te ham that na te an hu lain pakhat zo chu ra be in an oma din hun inang lo tak na turin British te khan an enkol thiam tlat ani chutiang anga hun na kalzela chon kumzabi som hina top lama chuan aizo le kholian danga te chu Mizo hausa tak tak an ron chuak chawa anin cheina thil lei thin le tong dan thlenga British awang chi chon an ron oma Indian le ro pui sang tak taka te chon an chenga Mizo ani na te chu kalsanin an ID card ba Mizo ani to meu lawa an thuin thil an te thei emema an ma ni chunga British hau chi an oma ramro rel ti lawa chuan a enkol na ber thok turin British khan an hmang ani Mizo nam kalsana thla du lo te nen ang khata soi hau ni ta kha an du lo mei ba ka chu tiang hau te ne na a hu hawa thil ti khom tur in khom te le van tlang in mu khom na ang thil ni ta kha an du to lawa Mizo in cheina te po kalsani Mizo po na bi thin de chu an nui zata hiaman tia biak tla ka po an ngai lawa an fa te ne na po khopuya chek te ni lo chu tu ma in kom tur ani lo an ni le ke ni chu kan nang lawa an nu folin an thing sia nam mol je po an thla phal ve lo ti de chu an zir tira khopuya chon engkim mai kha sap tong vek manga kalpui ani awangin le kha thiam lo tan chon hmun om ve me to lawa thiam thil la chu nei ve ma se an ni aya sap tong thiam de chu du sak sok an ni awang le musit an lo li na nen be dong takin thingtlang lama te chon kutna thawa ei jong turin an kir le thin ani khopui de chu thangin ro pui viau ma se thingtang le khote dau zok te tin mun ero an fual le a kong thaina po ve pha lo mei ba ka an khotla non ti ma son turin sikul tha te damdo in tha te an nei ve lawa thok tu tur pa mu zo lo khopa en sanin an oma an thalai fing le rem shedau te chuan an ko ti ma son na lam ai khopui anon thar tran tura pe be chu an lo thlang jok boka an khoa te chon thingpui kon za pui te chu amma se an ta ani to lawa British company te ta ni in na tho na turon siam sak ma se an no a che me ma an mo zol bi le na tur dai bak an pi me lo an din hun siam na tur dai kha chu pek an ni hau lo ani
Mizo kutna thok mi te chon an ma ni ram nge ya nei tu ni na nei to lowin ni tin ha dakin ram dang mi tan na an thoka lim taka an thora te senga ha po soingai lo khan an ma ni ta na hlok ma tur po om lo chu chaw le hre lo takin an dam pho chon turin an thok to ani kan thing le mau ram ngo te chu min ti chere usaka ram danga an thon chuaka hlonga tel tu Mizo tu ma anom hek lo tin British te khan chi an la thina khopuya ommi hausa de tan thil harsa ni velo ma se thingtlang lama ommi zo de tan chon harsa ma an hlo tlem te atanga chi apek tu la da shan ngai khan an re thei ati zol ngoi ani ma se chu tinga din hun shom taka anum nai po chon khopuya cheng aminga Mizo la ni veten an nei lo thil an neya chu thil chu Mizo an ni na le nam phat san du lo na chu ani in una no le in pum khan na an la vong tlata Mizo lal ro pui le pasal tha ta chanchin an tu le fa te an la shil zela Mizo tong nge mei chu la mangin an thei to pin Mizo nam bo na turin an bei ve a ma se khotlang hong an ei thui to lo hle a aya u zo an ni na anga za po an hlo to hek lawa Mizo thalai te Mizo nam hum him duwa re thei pui te lo ma se muksit an ni ho veka upa zo te fin na ngai lut ani to lawa Mizo an ni na chapo taka an la hum na te chu en hniam sakin an omani an din hun siam that po tum velo nam mol ji la von te tu thalai tam tak an nom boka chatiang mi te ho ngei chu ni ko pui lama sa phau ke lek tur a pem thrin te chu Mizo hausa te chom mira thei te chu an musit em boka sap ai o thing pui huan te en kol tir an ni ve pon du sakna pakhat ma nei lovin Mizo ra thei zo te ta na an biak le ban phak lo ko pin an oma an ma ni ram nge ram dang de chon hlok na an ron hmuwa an lak sak char char ani ti po she ho lovin an omani Mizo ra thei zo nam pasan du lo te chon Mizoram an pian le seilen na ram nge ya pon lam mi ni zok te chon an in shia Mizo an ni na lak bo sakin an noma namin pum khat na abawa mithi an nei point thredam ko veng kal khom in tlei war pui tur anom to lo bokani tiang anga khotlanga in thlir shan na le nam anga an ral chho na hi an ni lo pui British sau ana an ma ni anga nun an tum wangani kumsani somhi panga in hertz foka aizol po niulu society ti a thla ka ni a achangkang ma in van tong sang tak tak te anom tuara khopui te chu rel tlan chak tak tak mang te chu anin kalpo zung zung thei to a lo le huan mel reng reng mu tur om to lowa lo pang bal taka in fiam in khia thin anom lowa aral muanga afaya azalena a hausa ma se ti ngen zona hanzo ta thung ila Mizo an lein ti ve zelangim Mizo anga an lein ngai ngem ti hi ani khopuya Mizo na bang pakhat chon a smartphone a athil mu chu anu hne na sap tong nal tak mangin azota what is subchar code tin anu chona chana dor google en chopangai ni Mizo bitar pakhat aborala atu le fa te anon kal khoma khohar nem tur tu ma ron kal sak anom lowa pon ani ve to heklo adam laya Mizo la hlui angai thlak thin an play saka an vui liama biakin pakhata in khom na an hmanga remoinal berber mangin pathian la te chu sap tongin an sa ari amoya an zai tui mel viau na chungin tuma lam an om lowa taksa che na chang an om hek lowa lapo lak non an nei velo thintlang khuwa putar pakhat kutna thoka ezong thin chu zan thla eng hnuai anin kota athua ra le lama khu pui moi tak eng phewar chu a thlira anu ina dam laya abia ra utaka ai en kol thin Mizo pon chu akuta kengin khawvel chu kan neya ma se kan nam ni na kan chan pha si amo ti in lung chetakin achapa ni he British Mizoram khawvel a hi chuan Mizo da tan ma son na changka na le nom sakna ho sanga tam tak om ngei me ma se anin pum khatna in unau ton na te an chana namanga ding chho le tur po anom theilowa Mizo nun dan le thon thu te in zir tira in shil na po om to lowa cheni thatnia thedam khawven tan khoma in puina te abo zawa Mizo kan ni kan mela tha tia chapo taka te thin te kha zo in anral chawani British passport manga khawvel jin kol theina le hausa ga te nei ma se kan nam tong Mizo tong an nei si lowa Mizo an ni na abawa thinlunga nam mangai na bo tak si a chuan enga nge an chhuah ta kam le ngaithlatu ten comments lama chan na ni tura kan rin kan seidon nia zalen na chu arita a ha thla ka achangkang ha lowa ma se kan ta ania chu thil chu eng angalal ram ro pui le lena hausa poina min pek theilo thil moi tak Mizo nam zalen le in lung rual kan ni na chu ani atop na mathaya bung som paruk chang som ni paruk hi kan chiaranga mi in khawvel hi apumin nei sela anun chan si sela ata ne nge so tang ani lo le mi in anun ai enge ape kang ngaithlatu le thlir tu te zong zong lalpan mal som vek choro se alo me